Pamiarsa, kantos mangkin indik panglimbakan ekonomi Bali karasayang durung tegteg. Parindikan inucap kaapang kapanggih santukan tambis 70% Bali wantah ngandelang sektor pariwisata sane durung tinas matangi risampun pandemi. Panglimbakan perekonomian Bali kadadosang prioritas pemerintah. Bidang Pengurus Daerah Himpunan Pengusaha Muda Indonesia, BPD HIPMI Bali ngwedarang, yening perekonomian ring Pulo Dewata durung tegteg. Yening saihang daweg pangawit kahanan pandemi COVID-19, kauningin sampun wenten pamargi ekonomi nanging kantun ring sor nasional. Parindikan inucap kapanggih sangkaning kidiknyane jadwal penerbangan nuju Bali. Bali karasayang muatang galah sane sue ring sajeroning nangiang kahanannyane sakadi riin. Punika mawinan kaaptiang Bali sida polih uratian khusus saking perbankan. Sapisanan sida kalanturang antuk restrukturisasinyane. Kendala sekarang, pertumbuhan perekonomian sudah naik, tapi masih belum seperti pra-COVID atau tahun 2019. Bali mengalami scar atau luka yang cukup dalam diakibatkan oleh COVID ini sendiri. Jadi perekonomiannya ini terluka dalam. Ini butuh waktu untuk penyembuhan. Oleh sebab itu, memang saya melihat di sini pertumbuhan perekonomian di Bali ini agak sangat pelan sekali tumbuhnya. Nah, ini yang memang harus menjadi perhatian khusus daripada perbankan bahwa kita masih belum baik-baik saja seperti tahun 2019. Karena kita 70% sangat tergantung oleh pariwisata. Oleh sebab itu, saya berharap adanya perlakuan khusus untuk Bali, terutama terkait dengan POJK, perpanjangan restrukturisasi. Ring bulan Maret warsa 2023 sane jagi rauh, restrukturisasi pacang wandeang kajejehang sida ngaonang kauripan ekonomi Bali. Punika mawinan pamekas indik nampenin Pulo Bali kabuatang panglanturan restrukturisasi kantos warsa 2025. Dana inucap dahat kabuatang antuk nglaksanayang renovasi fasilitas hotel ring sajeroning mataki-taki nyanggra pangrauh wisatawan. Andika, Bali TV.